Le compré a mi perrita este cepillo secador 2 en 1. El aire sale por aquí y va secando a tu perrito mientras lo cepillas. Tiene varias intensidades. Es muy útil cuando recién salen de bañar. Es súper cómodo y fácil de usar. Las cerdas son muy suaves y les deja el pelaje súper suave. Abajo tiene un filtro para atrapar los pelitos.